Hujan-hujan gini enaknya ngopi guys. Di sini saya akan seduh kopi good day ya, cappuccino. Oke guys, langsung saja guys kita siapkan gelasnya. Kita buka kopinya guys. Siapkan dulu guys. Langsung saja kita akan seduh guys. Oke, bagi teman-teman yang ingin pesan silahkan klik keranjang yang sudah saya sematkan. Di sini ada roti guys, mantap. Coba dulu, mantap guys. Kita tambah saja airnya guys. Lalu tempatnya pas. Mantap guys, silahkan bagi yang ingin pesan guys, klik keranjang kuningnya ya yang sudah saya sematkan di konten ini. Jatuh.